Mõelge korraks, mis siis, kui vanemas eas üksi elamine polegi see, mida me kardame? Mis siis, kui see on tegelikult üks parimaid asju, mis teiega juhtuda saab? Selles lühikesel ülevaates uurimegi, kuidas näha seda eluetappi mitte paratamatusena, vaid tõelise varjatud õnnistusena. See küsimus on ju tegelikult päris julge, eks ole? See läheb vastuollu peaaegu kõigega, mida meil on räägitud. Meid on justkui õpetatud kartma vaikust, kartma üksindust. Aga mis siis, kui just seal, selles vaikuses peitubki see tõeline vägi? Põhimõtteliselt on meil valida 2 stsenaariumi vahel. Üks on see tavapärane hirmulugu, teate küll, jutt allakäigust ja üksildusest, aga siis on see teine lugu. See, mis räägib hoopis vabanemisest, uuest jõust ja eneseleidmisest. Ja just sellele teisele, sellele varjatud poolele me täna keskendumegi. Aga olgem ausad, me ei saa lihtsalt ignoreerida neid päris hirme ja praktilisi takistusi. Nii et enne, kui me hakkame rääkima lahendustest, peame korraks vaatama otsa sellele, mis teeb üksi elamise vahel päriselt ka keeruliseks. See kõlab natuke tehniliselt, eks? Aga mõte on tegelikult lihtne. See tähendab seda, et tihtipeale ripub kogu meie iseseisvus üheainsa imepeenikese niidi otsas. Üks võti, üks telefonilaadja või see üksainus inimene, kellele sa häda korral saad helistada. Ja kui see üks asi kaob, siis ongi tunne, et kõik variseb kokku. Ja Valteri lugu, see on lihtsalt ideaalne näide. Kujutage ette, ta kohtles oma ainsat telefonilaadjat nagu lemmiklooma, vedas seda endaga toast tuppa kaasa. Ja siis ühel õhtul, muidugi, telefon tühi ja laadjat pole mitte kusagil. Tulemus, hilisõhtune poeskäik, pidžaamas, uue laadja jahil. Näete, mis kellegi teise jaoks on lihtsalt väike tüütus, võib üksi elades paisuda täielikuks kriisiks. See sotsiaalne Ameerika mägede sõit. Ma arvan, et see on paljudele tuttav tunne. On need pikad nädalad, kus on täielik vaikus, kuni see üksindus hakkab juba päris valusalt tunda andma. Ja mis me siis teeme? Kuhjame oma kalendrit kohtumisi täis, kuni oleme täiesti läbi ja tõmbume jälle oma koopasse. Peab ju ometi olema mingi parem viis, eks? Olgu, nüüd kui oleme probleemidele otsa vaadanud, on aeg rääkida lahendustest. Kuidas me saame selle kaose muuta rahulikuks kontrolliks? Kuidas ehitada endale keskkond, mis on stabiilne ja annab jõudu? Alustame kõige lihtsamatest, praktilistest asjadest. Ja siin ongi üks imelihtne, 3-osaline plaan, et neid ühe rikkepunkti kriise vältida. Mõelge neist kui oma isiklikest päästerõngastest. See pole paranoia, see on vabadus. Siis kui sul on tagavaraplaan olemas, siis sa ei pea enam muretsema nende pisiasjade pärast ja saad keskenduda olulisele. Rutiin. See sõna võib kõlada natuke igavalt, ma tean. Aga siin ei ole mõeldud seda, et iga minut on paigas. See on pigem sisemise rahu loomine. See on nagu päeva vaikne rütm, mis annab sellele kuju ja tähenduse, isegi siis, kui sina oled ainus, kes seda kuuleb. Võtame näiteks Geralti. Tal oli selline lihtne, aga geniaalne reegel. Iga päev üks ülesanne, üks nauding ja üks mõte. Ja see väike harjumus hoidis ära selle, et kõik päevad sulaksid ühtlaseks halliks massiks. Ülesanne andis päevale struktuuri. Nauding tõi rõõmu ja mõte andis sügavust. See ongi see, mida tähendab taotluslikult elamine. Ja räägime veel ühest stressiallikast. Paberimajandus. See kujuv postikasteks. Aga mõelge korraks, need avamata ümbrikud tekitavad tihti palju rohkem stressi lihtsalt oma olemasolega, kui see, mis seal sees tegelikult on. Nende lihtsate sammudega saad selle segaduse kontrolli alla. Ja see ei vabasta ainult su lauda, vaid ka su meele. Okei, nüüd liigume praktiliste asjade juurest natuke sügavamale. Me hakkame vaatama, kuidas see üksiolek võib tegelikult pakkuda midagi hindamatut. See on võimalus emotsionaalseks kojutulekuks iseenda juurde. Sest kui sa ei pea enam pidevalt tegelema teiste tujude ja ootustega, siis tekib ruum. Vaikus. Ja just selles vaikses ruumis hakkad sa lõpuks kuulma omaenda häält. Mida sa tegelikult tunned? Mida sa mõtled? Ja sa ei pea seda kellegile seletama ega ihustama. Anatooli lugu on lihtsalt imeline näide sellest. Pärast aastakümneid, kus ta hoolitses teiste eest, andis üksi elamine talle lõpuks loa ja ka ruumi olla lihtsalt tema ise. Ja ta ei avastanud uuesti mitte ainult maalimist, vaid ka selle osa endast, mis oli kuskil sügaval peidus olnud. Ja see on ehk kõige olulisem oskus, mida üksi elades saab õppida. Emotsionaalne iseseisvus. See ei tähenda, et sa ei vaja teisi inimesi. Absoluutselt mitte. See tähendab lihtsalt seda, et sinu sisemine rahu, sinu heaolu ei ole enam kellegi teise kätes. Sa muutud justkui omaenda kindluseks.
aga kuidas seda oskust siis arendada? Kõik algab tegelikult sellest, kuidas sa ise endaga räägid. Püüa olla enda vastu natuke leebem, natuke lahkem. Nagu Kerol, kes hakkas pidama päevikut, et end iseendale nähtavaks teha. Isegi kui keegi teine seda kunagi ei loe, on see kirjutamise akt ise juba võimas enese eest hoolitsemise viis. Okei, ja nüüd võtame ette selle kõige suurema hirmukolli, üksilduse. Ja me teeme seda nii, et pakume välja täiesti uue mudeli sotsiaalseks suhtluseks, sest asi pole kunagi olnud kvantiteedis, see on alati olnud kvaliteet. See tabel siin võtab selle mõtte ideaalselt kokku. Me liigume eemale sellest tundest, et peaks või peab kellegiga kohtuma ja liigume teadliku valiku poole. Me valime need suhted, mis meid päriselt toidavad, mis annavad energiat, mitte ei võta seda ära. Need, mis ei täida lihtsalt aega, vaid täidavad hinge. Ja Lydia lugu on selle kohta täiuslik näide. Ta ei vajanud suurt pidu ega laia tutvusringkonda. Ta vajas oma väikest raamatuklubi. Need kohtumised andsid talle rohkem energiat ja rõõmu kui ükski suur seltskonnaüritus, sest need sidemed olid sügavad ja ehtsad. Aga mis siis, kui sa parasjagu ei taha või lihtsalt ei jaksa otse suhelda? Kas siis oledki üksi? Ei ole. On olemas veel üks, palju vaiksem viis, kuidas tunda end maailmaga ühenduses. See on üks ilus kontseptsioon, mida nimetatakse kaudseks ühenduseks. Mõelge korraks Dennisile, kes jätab raamatukogus raamatute vahele väikeseid lahkeid märkmeid. Ta ei saa kunagi teada, kes need leiab või loeb, aga see väike tegu ühendab teda nähtamatult teiste inimestega. Need on nagu väikesed lained, mis levivad sinust väljapoole ja tuletavad sulle meelde, et jah, sa oled endiselt osa sellest suurest maailmast. Ja siit me jõuamegi kõige olulisema mõtteni. Üksi elamine ei ole mingi lõpppeatus. See ei ole tühjus, mida peab kuidagi täitma. See on hoopis vabadus, mida saab nautida ja kujundada. See on võimalus ehitada elu, mis on loodud täpselt sinu enda reeglite, rütmide ja rõõmude järgi. See on üks väga võimas mõte, millega lõpetada. Kui sa oled üksi, siis sa pole tegelikult kunagi üksi. Sa oled koos kõige olulisema inimesega oma elus. Iseendaga. Ja see on imeline võimalus seda suhet hoida ja süvendada. Ja selle küsimusega ma teid jätangi. See eluetapp ei ole paratamatus. See on kutse. Kutse avastada uuesti, kes sa oled ja luua elu, mis on sügavalt, ehedalt ja vabandusteta sinu oma. Niisiis, kuidas sina seda võimalust kasutad?